Shalom, Horas, selamat hari Minggu ma tuhita sude. Hamisian parhalado HKBP Cipeng Cilangkap pasaton selamat hari Minggu, dohot selamat beribadah. Tarlumobi na baru saliat dupe empat dohoti permingguan di HKBP Cipeng Cilangkap. Hupangido hami dohot hormat tuhita sude, sadengkan mata pakai masker tei saliling madhoti permingguan on. Selamat hari Minggu, dohot selamat hari reformasi mahu pasat hami tuhamu saluhut na dongan nahina holongan. Selamat hari Minggu, dohot selamat hari reformasi manang dihamu parhaladunami. Huriani tuhata di Minggu sadarion, ima Minggu pa 22 hondung Trinitatis, jala ditutup pot dominggon gabe Minggu reformasi di huriat ta HKBP. Tahilala do godang di pasu-pasu nang ta jalo sian debata di pardalanan ni huriat ta. Pinuji madebata nang mangaramoti hita sa luhutna, dohot gereja Huria Kristen Batak Protestan. Atong hamu na hinaholongan, beta mahita marsobba lo mamuji dohot pasangap pot debata, roh mahita akan namalungun di asini rohani debata, martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 527 ayat sada rodi tolu. Oh
hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi porbadia na tumo palangi dot tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna gabe pardenggan taringot tu dosata, hamu ali akkadongan, molosongoni di haholongi debata hita, ikot dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, namar pungu do hami di son mamuji ho dohot madok mauliate tuho, ala di lon ho tu hami barita nauli, selehon mato di perbadia patiurhon rohanami, asa pungu rohanami majalo hatam, jala asa torang huat tu si hami hatam nabi neratahon tu hami, seramoti mahami, asa unang hutinggalon hami hatam, jala asa unang hualo ahami salhut paretam. Selehon madihami rohana hom dohon pamopon di roha. Asa mangula hatam di bagasan hami. Jala asa dipangulu hatami hami dohot saluhut duhuriam. Selehon matodim badongani akka di parbarita nauli. Asa dibuat dame dohot hasonangan tuhuriam. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku Eden nomor 650 sada ayat 3. Patik ni debata di minggu pa-22 hon dong Trinitatis saderion ima natar surat sian Filipis sada ayat 27. Asal tu barita na uli ni Kristus ma pahobar hamu parsaran muna, asa huida di hamu dinaroyau, manang hubege taringot tu hamu, tagan padau-dau dope, pabuana hot hamu jonjong di bagasan hasadau ni todi jalarap marukil, marsada ni roha mahraporseai barita nauli. Atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon mahobar tu patimi. Amin. Marede mahita sen buku Eden nomor 120 ayat sada rodi 2.
natopoti madosatta martangyang mahita. Ale debata nami namara seroha jala nabadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom huialala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alane ido baen nahupa serep hami diri nami sadariot di jolom. Jala hupar hatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akadalan muna badia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom ala asini dosa nami. Aidang di halo mohon roham mahamatean ni akapar dosa. Alai hamu bao ni rohadolomo di roham asa mangolu. Sesama saluhut hagedun no nami dot pangalasyon nami marhite-hite pangulon nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pohot maha si roham di hami marhite-hite panidangyo dohot hagogoni tod di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadai. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesehani dosa. Songonot dohata ni Jahoba. Musape akadolok, jalo humutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat siakko. Jala padani hadamayaku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredeta sian buku Eden nomor 210 ayat 2. Turpuk di minggu tasadarion iman atar surat di 2 Raja-Raja 10 ayat sadaro di walu.
tajahama marsika sori. Hadaula toni si Hiskia, patolu tahun gabe raja sian Israel si Hosea, anak ni si Ela, bangkit raja sian Jehuda masih Hiskia, anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dinabaki raja. Jala 20 sia tahun lelengna ibana mengarajai di Jerusalem. Ia guarni inana, ima si Abi, boru ni si Sakaria. Jala di ulahon ibana dolomoni rohani Jahoba, sadok songona binai ni si David opunai. Di lohai ibana huhut akka tabak, jala dibolai akka gana-ganaan. Jala dipasikon akka sobaun asera. Jala dirosahi ulok tubaga nabinain ni si Musa. Airasi rasatiki ujui, say manutungi dau pahalak Israel tusi. Jala digoar doi nehustan. Marhaposa tu Jahoba, debatani Israel do ibana. Jala sian nasa raja di Juda akan upu di sian ibana. Dangadong tudoson ibana maroha. Nang sian akka raja na jumulo sian ibana. Saya marsiloho do rohana tu Jahoba, dang dipasurut rohana sian ibana, jala diradoti tonana, akan atinonahon ni Jahoba tu si Musa. Di baheni, saya didongani Jahoba do ibana, manang tu dia pe ibana mangalaka, saya nama jadi doi, laos mamulik ibana huhut sian raja di Asyur, dang be manguduk tusi. Di patu-patu ibana huhut alak Palistim sahat ro di Gaza, dohot patal hapasan nasida, olak nitukku parhalan sahat ro di hutana goting. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau pepsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 720 ayat 3 rodiopat. Tidak kon maha porsea tei songona hine tidak kon idongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargogo no satu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jahoba na sesadei imana tinubuhon si Maria naga begabian sieto di porbadia adorang sohabugua ido tuhata na tumau na bernit di pakumuan ni sitalus na mate terpajal do ibana di hau pinasilam na tua tubanua torudung di tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jahoba
amanai perkugono sahutu dasani. Disi mai ibana pai mamula sogo tutanon, makumu halak nama ngulu dot namate. Aw porsea ditodi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia. Dot dihasesani dosa dihatani, dot dihatai naman dok. Mulak mangulu dosogo daging dot halak namate. Dot hangoluan nasoras. Amin. Tikting Minggu tanggal 31 Oktober 2021. Di babotohon tu sudah ruas ni huria seleleng masa pandemion tikting tang pola di jahos sudah. Na parjolo namonding nungga marujung ngolu amata situa Saudin Sinaga umur 66 tahun 2 bulan sadari. Nah hina baluhon ni inang titin burgurning sian huta jalan Swadaya Onom Malaka Jakarta Timur sian sektor Tulu nomor register 062 di hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021 pukul 15.22 WIB di Rumah Sakit Mitra Keluarga Cibubur. Jalanunga ditanom di hari Selasa tanggal 26 Oktober 2021 pukul 10 WIB di TPU Pondok Ranggon. Tatangnya koma asa tumibu terapul rohani keluargai. Napa duahon mangapuli. Di hari Minggu sedarion pukul 10 siawib di Patuba Huriata do acara pertanyaan pangapulion secara virtual marhite Google Meet. Ima tu keluarga Nyonya Pungu Okta Tambunan Buru Marpaung sektor opat di Parmonding ni Amang Johnson Tambunan di Tikenok Salpo. Nomor 2 di hari Rabu tanggal 3 November 2021 pukul 10 siawib di Patuba Huriata do acara pertanyaan pangapulion secara virtual marhite Google Meet. Ima tu keluarga Nyonya Rosmida Huta Barat Bur Simatupang sian sektor 10 di Parmonding di Amang Monang Huta Barat di Tikinok Salpu. Anon huria marhite Pandita Resort manongos lintu parhalo lektor. Laos ditongos mamuse tu WhatsApp grup sektor Nabi. Hubang idohami ma tu ruas ni huria. Tarlumubi ma ruas ni sektor opat do sektor 10 laho mandohoti acarai. Napatuluhon amplop ucapan syukur. Humbar tu program kerja huria di Natal tahun 2021 papungu amplop ucapan syukur Natal do hita songon tanda parsitutota mendukung panitia Natal. Laho patupahon acara Natal tahunon. Alani i kupagi dohai matu sudi ruas ni huria. Asa di bagasan las ni roha mahita sudi pasahaton amplop ucapan syukur Natal. Laos tapasaha ma marhite parhalado sektor tabi. Manang marhite natataruhon tu kantor ni gerjata. Ia amplopi bui ma jalaota sian parhalado sektor tabi. Napapaton program kerja dohot anggaran tahun 2022. Merdumu ala naing bongotot tama ujuk tahun 2021 alani i hupangi dohami matu sudi dewan dohot genup seksi asa pasahaton usulan program kerja dohot anggaran tahun 2022. Jala tapasaha mai tu ketua parhalado per tahun manang tu Pandita Resort. Hupangi dohami ma asa sahat tu usulan programi na lumambat di hari Sabtu tanggal 10 November 2021. Na palimahon sumbangan solidaritas Ilumanetek di papotohon turuas ni huria di hari Minggu sadarion tanggal 30 sada Oktober 2021 di Patuba Huriata do papungu sumbangan solidaritas Ilumanetek tu keluarga almarhum Martohap Simbolon sian sektor onom. Namonding di hari 10 sada Agustus 2021. Tapasaha mayanon duk sidung jamita di Jolo Nipitu di Gerejon di bagasan Roha Natulus.
Songonima sahat ni titing di huriata di bokasan nasa mingguan. Marede mahite asan buku ede nomor 20 ayat 1 dohot 4. Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita hamu kamang do kainang. Horas ma nang dihamu kamanami nama dohoti ibadah listri bingon. Hatan ibata nanang mamakulingi hita ima natar surat di surat Apostol Paulus tu huria Rom bidusada mamukamai sian ayat 16 1 ayat 17. Sogonom maridok si takas mata payut ihud. Aindang nahu hailahon barita naulii ay hagogo ni debata doi paluahon na sana porsea halak jahudi jumolo dungi dohot do halak gorik ay dipapatar do di si hatigoran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon hobar tu na tarsurat hian na manguldo partigori hinorhon ni haporsiaon na ido sahatna hurian itu hata hamu akamang do kainang di tadong sa porsiaon dua matokoh na paling sentral ima Martin Luther songsonima nang Apostel Paulus adorang so taruli Apostel Paulus nang songoni Martin Luther taboto do songodia nasida songoni ma perjuangan na militan Apostel Paulus songoni nang Martin Luther pe ya Apostel Paulus adroso jupang ibadah do Kristus Yesus songonima militanna semangat na mengelili halak na porsea songonima luar biasa na laho pasudahon dohot nanang minindas halak siuton
Yesus Kristus. Songonima semangat na mempertahankan pati ni dewata aturan ruhut-ruhut ni halak Yahudi. Saya dietong doi akahalak na manghiton Yesus. Dietong doi akahalak pembangkang pengkhianat do kalan asing na ikon harus ikon pusahon, ikon harus takupon jala ikon bunuodo nasida. Hamu kamang do kainang songonima Martin Luther pe. Martin Luther songonima orang yang militan, belajar teologi yang luar biasa. Mangasahon gogo pikiranna. Sepola mangasahon haporsyadu Tuhani. Adong semangat di bana ia halak nasitong, ia halak buado asadenggan pemahamanna ima adong upaya-upaya usaha. Adong upaya, adong usaha asa gawih perpitor ibana dia do padi debata, marpuasa do ibana, diulahon do patiki do haba kamang do kainang. Aturan-aturan na pinatupan ni aka gereja Rom Katolik, saya dietong doi marhite aturadon boy may bara malua jaladang hona uhum nasiat debata. Sesuni manang halak Yahudi pe. Halak nama jalo patiki dang be jalo na uhum. Halak namian di bangsa patiki malua masyad dosa. Jali iman taruli parjabar di habulan sogot. Habua kamang do kainang ditadong sa porsian. Sa sitong na dangadong boy upaya ni manang na ICP. Na lahu mamitori di rida dia do pa di debata. Soholan asin di roha di debata. Dangadong upaya-upaya manang na ICP. Sutung salay bana adong upaya na lahu benarkan diri. Soholan mga saun asin di roha di debata. Hanya oleh karena anugerah. Molo soholan anugerah do. Badangadongi. Karena Tuhan tidak bisa disogok. Karena Tuhan tidak bisa dipengaruhi. Do karena asing. Aldo asa wado holan mga saun asin roh dewata dung persea hita di Yesus Kristus si paluai. Habua kabang do kaidang topik ni jamita turpuk tasadon ima berita nauli na paibaruhon atau Injil yang memperbaharui, Injil yang melepaskan, Injil yang membawa kita kepada keselamatan. Les di paudu bamuse hama kamang do kanang ima minggu reformasi. Nabinat toning Martin Luther. Jadi hama kamang do kainang mula dak kini Injil yang memperbaharui ninna dumpe pajupang Martin Luther, dumpe pajupang Apostol Paulus tu Yesus ditiki mangalele halak na porsay bana las disido be takut Tuhan Yesus. Las disido be dipakulingi. Jala las disido ibana diajari todii. Dungi bete ibana ma bah nasalo HP na hubenon. Nunga marutag au hapet ay nunga godang mangay hubain. Songonima ng Martin Luther pe. Berarti apa yang kulakukan ini berupaya ternyata tidak bisa kutemukan ketenangan jiwa. Upaya-upaya yang kulakukan ini tidak bisa kudapatkan ketenangan batin. Dan boy pajuk pang dok debata. Susah awinna. Hamu kamang do kainang. Disima taida peran huaso hagogoni hata di debata. Nama makulingi hita. Namar huaso situ tudo hata di debata. Bahwa firman Tuhan itu sangat berkuasa dan sangat besar sekali kuasanya. Yang mau membawa kita ke perubahan yang lebih baik. Mengubah kita. Paibaru kita. Asa anggiat marhita manang isi halak
nung majalo barita nuli, firman Tuhan, maka disitulah kita akan diajar. Dan disitulah kita akan mengenal kepribadian kita, bahwa betul-betul firman Tuhan itulah Injil yang menyelamatkan. Injil na paluahon hita siyan akaragamnya kadosa. Ido hama kamang lo kaidang benagabe marsitutu dalam bersemangat. Martin Luther nang sunidang Apostol Paulus. Las ido muse podana, las ido muse pengajaranna tusi Timoteus. Sotong mailaho ali bertanauli. Unang mailaho ali bertanauli. Janganlah engkau malu oleh kena Injil. Kenapa? Karena memang Injil adalah luar biasa dan begitu dahsyat sekali. Mengajar dan juga memperbaharui kita. Dan juga kuasa Injil itu memang senantiasa memperlengkapi kita supaya setiap saat kita mau berubah sebagaimana dikatakan dalam 31 Oktober ini adalah tahun reformasi gereja di seluruh dunia. Minggu reformasi adalah memperbaharui, reformanda. Artinya adalah kita senantiasa setiap saat harus diperbaharui. Ikut adong do tadda, ikut adong do taddi di hita, nung taruli hita di barita nauli. Unang atong dari masa ke masa tidak ada perubahan. Dari masa ke masa tidak pernah ada perubahan. Sungut akahala dana namar syajar. Unang tahun saya tahun nung tamat. HP ko 12 tahun di mana rupa ni asabut tamat sa sekolah dasar. 2 tahun di mana di kelas sada. 2 tahun di kelas 2. 2 tahun di kelas 3. 2 tahun di kelas 4. Kelas 5 do kelas 6 12 tahun. Dangarong mang nataba. Jadi unang manan hama kamang do kanang songoni nang hapor sota. Marpekpeng menjadi kerdil. Manusia kerdil ada, kan? Kalau memang iman yang kerdil itu memang sangat merugikan sekali. Tung sodong do nanggo pala natarida. Tung sodong do apala rupani adong sian ulon nagabe adong parbuwe ni tada nong suto Jesus ibana tada ni nong dijakko ibana barita nauli. Perubahan yang begitu dahsyat, luar biasa. Martin Luther dohot Apostol Paulus tidak bang menjadi orang yang militan ketika waktu itu adalah tinggal dalam tradisi budaya ajarannya yang tidak bersentuhan dengan firman Tuhan, yang jauh dengan firman Tuhan, yang selalu dibentengi oleh firman Tuhan, tidak bertemu dengan firman Tuhan. Ternyata mereka merasa bahwa mereka benar, mereka merasa mereka sempurna. Ternyata setelah mereka bertemu dengan Yesus, las ditadanasida ma nasala do HP panglahona. Nasala do HP nang dula nasida. Hidung penagabe muncul reformasi, penolakan yang telah bertentangan, yang salah, yang tidak berdasarkan firman Tuhan. Hidung ben hama kamang do kenang adong piga-piga aka tarik tu aka reformasion, aka ulasan-ulasan aka napistar. Dengan berkata demikian, apakah firman Tuhan ini masih relevan? Apakah firman itu memang adalah benar-benar firman yang betul-betul sesuai dengan aslinya? Apakah gereja tetap berjalan pada rel yang berdasarkan firman Tuhan? Apakah para hamba-hamba Tuhan betul-betul searah dengan ajaran yang telah diberikan oleh Tuhan Yesus? Apakah jemaatnya Bapak Ibu adalah betul-betul bersentuhan yang searah pada pengajaran-pengajaran yang telah
lama kita dapatkan, tetapi ada perubahan yang betul-betul menyenangkan hati Tuhan. Itu asa hamua kamang do kainang, memang semua kita mau dievaluasi. Mari kita merenungkan. Iba pesong pandita betong kotok sudah. Dada holan dari saya guru dok niba. Kan itu naing, nggak salah pesen jugulhon. Sejojot do gabe hagio di daging. Tentu arah menjadi suatu perenungan do di hita hamua kamang do kainang. Aka parbarita nauli, aka parhalorona, aka ruas di huria pe. Nah. Mulu na kini si Martin Luther dohot Apostol Paulus nungobetari darufani pembaharuan yang luar biasa, mubah do sida, berubah do sida. Jalan memang berputar do sida 130 derajat teh. Terus derajat do Celsius langsung signifikan, langsung luar biasa, berubah ibana. Dung taruli Apostol Paulus ibari tananguli, gabi sima jupang ibari bisu, waso hagugoli de batang. Jala takas ma pada daun Apostol Paulus tu bari tananguli i. Jala Apostol Paulus dada holan ninna tu ninna ijala ibana bari tananguli i. Ninna tu ninna. Kata orang begini, kata orang begini, kata orang begini. Tetapi dia betul-betul merasakan bagaimana kuasa Injil itu yang mengubah dia ke arah yang lebih baik lagi. Dung takas pada donna, jala memang takas do di tadaibana, di hilailibana, huaso, bahasa-bahasa di Tuhadi di mana, bah, nunga ditakuk hawape, nunga dipakai hape. Bah, nunga dihaholong ya HP. Sian aka panglahok na susumani na parjolay. Tung so tao daw dapat asin di roha. Nama. Apa nuay jupang ma asin di roha na sa debata. Dana HP berarti hagogokku ulokku pabehenaku. Ale tung basa-basa di debata do. Atau melusong nido hamak kabang lo kainang. Dipilih honiba nama dirina. Gabe ula-ula di debata. Dia mempersembahkan seluruh pikiran, tenaga, tubuhnya untuk melayani Tuhan. Hidupnya di mana? Sotung mailah Timoteus. Banyak orang malu oleh karena Injil. Di tengah-tengah kondisi masyarakat yang majemuk, kurang do dia nama ila. Martang yang perpani di restoran mana dia? Ada pula martangnya kita deh. Bagsaruh hami madok nenna kan. Dok mabagsaruh hami. Kedi betai botol batade nenna kan. Dia pilih diri dak. Sesama nasida baido teh tolema. Asa boynya makita. Asa boy kita udang dapat gangguan. Asa udang boleh diperekeli kita nenna. Tolema nenna. Ada malu. Apa Apostol Paulus hamua kamang do kainang. Udang maila berita nauli. Dapatan na ikon hajong cokonot todo hata hasitongan ni. Ikon hajong cokonot todo hata ni di bata. Namar huaso si tutu paluahon jol mana porsea. Jala beutaida do. Tarhurung do Apostol Paulus. Dia di penjara. Dia dianiaya. Dia ditangkap, disiksa. Dia tidak bisa diberikan kebebasan. Tetapi oleh karena Injil dia tidak pernah merasa malu. Oleh karena Injil dia tidak pernah mengeluh. Sung perut nasing, bah dung situau meragam warupi akan masak ninna. Dia tidak akan pernah mengeluh. Aldaha buat kabang dak pola gabe saya merasa ibana. Dia tidak mau begitu bersungut-sungut. Karena apa? Karena dia begitu merasakan luar biasanya huaso di debata. Hagogo di debata. Nung takas di ai ibana. Di tada ibana. Holong ni roha di debata. Makakop ibana. Atau mula somonido hepe hamu kabang lokerang. Nung somoni luar biasa. Pakokofo di debata.
Holong ni rohan di batatu ibana. Holong ni rohan di batatu hita. Nunga bakas, nunga tadata idar fani. Na pina buru-buru di batatu hita panglutu meluta. Buha. Tega do hita. Mana dikon tu hatai, na berujui. Mulu pina tega dah, barang bilang tu be. Nunga mate ibadah hamak kamang do kainang, namang kokok ibana, mangkok hita berdosa. Pola satu agon hosa. Jala anak nasa sadaima, na argai, bime kolehonna. Tuhita jalma perdosa. Luar biasa do hamak kamang do kainang te. Ise mahita hamak kamang do kainang. Mulu bersilih leo kita, to kasih hota. Olo do hita barano do hita rupani mandok arta manang barang napan berharga olo hita mamilih ni hita mata suku diri tahama kamang do kainang. Ini juga sangat ujian bagi kita. Jadi namar Tuhanon hama kamang do kainang boy golong beria-ria. Namar Tuhanon ikut betul-betul do tarida. Kata dan perbuatan itu harus searah. Setengah diuji do hita son hama kamang do kain. Diuji. Seandainya dia mejo amang titimi ikon ido nah hilong neraka. Unang mejo apa? Apa lo omma na solom neraka doang atau lebat tu sambah hita. Mortu ale unang pala on beta mak. Pasti kita akan ada rasa berat. Tidak mahamu kamang do kainang si Abraham. Nunga maceleleng ibana paimanahon. Sadada danak keturunan di ibana. Nunga tung matua pamatangna. Mulusian medis hita makatai tung semungkin do adong keturunan be. Alai hama kamang do kena maralus doi. Jupang do alamem haporsionna pakirimonna tu di bata. Hot ibana berpakiriman, berharapan kepada Tuhan. Jadi mulai halak naporsia tidak akan pernah bersungut-sungut. Karena orang percaya itu adalah dia yakin ada satu pengharapan cepat atau lambat dan dia akan dapatkan itu. Multung so ipe ale pasti do jupang ibana akan ada sediroha. Dia percaya itu. Jepang tutu. Nah, kompartuna pinapsonna. Forsia di ibana, satia di ibana. Taat di ibana. Uduk di ibana tu di bata. Datuk ala di namanya hebat ibana. Ala tu bahasa-bahasa di bata do ti ibana. Dugi romus di bata. Abraham. Ikon pelhonom mo do. Anak. Nahilahon rami. Nasa sadih. Dak pula majua amatai. Dak pula majua inata. Bala di mana? Ibuan ni, ibu soban. Sang budaya nasida. Mempersembahkan kurban ikut ditutung do. Satu dole ibadah. Iuta terus. Dole ibadah do. Sang dia manasida. Lahu beribadah, lahu memilihon. Menutung situ tungun. Di situ di beteng di bata, di bereng di bata. Bahwa ternyata Abraham ini memang adalah tidak pernah merasa pelit, tidak pernah merasa berat ketika aku meminta anak nahilawono ripe tung semacua di ibadah. Balam diri dama atau lema jupang homa napi nagidon raham. Jadi hama kamang do kainang imana taida perubahan yang luar biasa. Nah taida, nah pidatupa ni Tuhan Yesus tu Apostol Paulus nang tu si Martin Luther pe bahwa kita tidak bisa membenarkan diri kita sendiri di hadapan Tuhan. Dan boy, sohla mengasan asin roha di bata. Oleh karena anugerah, oleh karena kuasa. Atau mulai songonido paditanami, ayo tunggu datu kalau di pambayana HP, tole mak, tapi mai mak, adang boy songoni tongkan. Ay jami tamu dah dok, nina.
kita tunggulah. Dangat toh. Kita tetap senantiasa berbuat. Bahido da tadini hadang halak Krista kita kan itu nang situ Yesus. Ede nor fiir teh nomor sia doi. Ima Kristen dau ape kutodong dalam hamogoni ini kan. Nah, berarti dia belum berubah. Berarti dia belum menemukan Kristus. Berarti dia belum bertemu dengan Kristus. Berarti dia belum menghayati firman Tuhan. Bekonorong tong hamu kamang do kainang, hadong do tong tadina hita. Ada kelebihan. Dia mata data danung Kristeko. Dia mata data danung hiton Yesus ho, hiton Yesus ho. Sangun akadungata gereja beraliran karismatik kan itu berani dengan sida, saya telah hidup baru. Saya telah hidup baru. Kalau dulu saya di HKIP tidak bisa berdoa, sekarang saya sudah mampu berdoa. Adik peru pani datung adong idok tuhata, gereja odo, mampu komu barina. Injil yang buat kita berubah, Injil yang memperbaharui kita. Luar biasa memang kan. Sudah berani doi. Saya telah berubah. Saya juga dulu saya memang orang yang jahat, orang nakal, tetapi ketika saya bertemu dengan Injil, maka saya telah berubah, diubahkan oleh firman Tuhan yang dahsyat sekali. Romalu sudah sida, puji Tuhan. Itu kan. Nah, waduh hita. Nung adung perubahan di hita. Jadi mula ngabubah tongkan, adung perubahan pajupang, hata dami nama tongkan, dang adung besi bada, dang adung besi piri-pirion, kan itu nang. Ina tapi dak pula piri-pirion tu amat tanah, amat tai pera pula sedeng neng, tu ina tanah, duk tu ada danak, duk kana asing, kan itu nang. Ngabaru betongkan. Nah, nama lasian, nalosokian, gebiring gas semua merminggu, kan. Setar labatian, gabe ngaperculu tung masuk tu sikar itu naik. Dah pula lagi boleh terlambat. Aka ulau-ulau namar hauduhon, namar hubungan tu ulau di huria, ngaperculu ibaratong berpartisipasi lahu manupahi akan apatis pahon. Kesungguh itu tu nguluh nak Kristen. Lepas ada iklim yang kondusif. Iklim yang kondusif. Kan udah matong hamu kamu. Idol ba lapatan na huaso hagugun di bata bari tanauli. Na tong nagirgir mengajari hita. Nagirgir tong mengurupi hita, manugu-nugu hita. Sian aka nahulumi, sian aka nalamai, sian aka nasalai, gabe tu ulan aka denggan. Ulan aka denggan tong, tu sido tong. Luar biasa do. Martin Luther kan luar biasa deh. Dia dianiaya, dia dicari-cari. Pola saat koning dihukum. Martin Luther hati-hai. Dia juga mau berdebat. Dia tidak akan gentar, dia tidak akan takut. Tak sumur ibana. Allah memang nunga di tadai ibana bahwa hanya Injil yang bisa menyelamatkan. Hanya barita nauli yang bisa menyelamatkan. Hatan itu hanido da paluahon. Bukan karena usaha-usaha atau upaya-upaya manusia. Wasongon Imam Martin si Apostol Paulus. Bah, ala takasno di tadaibana barita dauli nomor huaso nomor gositu lo paluahon gebelam marsitutu baibana. Dipilihon mana badiri dan mahulau-ulahon ni. Jadi oleh memang gabe membuat berita dauli di sadok portivior. Atau hita pehamua kamang do kainang. Dari generasi ke generasi, kita apa yang harus kita memehon, apa yang harus kita berikan kepada anak-anak kita, kepada generasi kita. Kita harus menanamkan nilai-nilai yang berdasarkan firman Tuhan. Tu aka yana kota, tu generasi akan oposo.
Hitawan kan lo etam namayan kan idonai. Tentu sebelum kita akan menghadap Sang Ilahi, betul tutong kan tapudai ma akai na kota. Kan tak ajarkan. Berubahlah kau, berbaharulah kau. Ayo yang tugas di halat na forsea. Tugas di halat na forsea di pasat dewata. Tu kalat na forsea. Arti tugas na forsea berhat mahabu mamertan bertanauli. Asa dana hola di habu haloni. Ali ka sa saat do bertanuli sa dok portibion, tak saat do pe. Menurut pandangan itu hatai. Meluduga saat bertanuli sa dok portibion, basima Jepang ro arona. Arti perupani akhir zaman itu adalah memang ya pada saat di mana manusia akan mengakhiri hidupnya. Injil yang menyelamatkan. Jadi unang hobol-hobol bertanuli. Hamu kainang burhat mahmu bertanauli. Bertakamuma. Sesama ina. Nang suni kahita aka ama pe. Burhat mahita. Memerintah bertanauli. Tu sesama hita do kalada asing. Asa merhitai hita. Dihehei hita. Diajari hita. Asa haruar hita. Sian aka nasalai. Nama ralu tulomo ni roha dewata. Kepada pemuda. Kepada daposo. Bangkitlah. Ya, semangatlah, perlengkapi dirimu, dan tetaplah pegang Injil yang menyelamatkan, Injil yang memperbaharui, Injil yang mampu mengubah engkau menjadi pemuda yang tangguh, menjadi pemuda yang perkasa, menjadi pemuda yang tidak cengeng, menjadi pemuda yang senantiasa tetap mapan dan dewasa, sehingga mampu menghadapi tantangan-tantangan yang begitu dahsyat yang senantiasa bisa membuat kita menjadi lemah, menjadi lari akan Tuhan. Iman adalah sesuatu pengharapan yang pasti. Kalau kita melakukan Tuhan, niscaya kita dapat berkiprah, berbuat, dan buahnya akan kita dapatkan. Amin. Mulate mali Tuhan. Pasu-pasu mahatam ng tolhas Tuhami. Asanggiat marhitil Tuhan, margugo hami. Ay hatamido na sitong hatamido hago nami, hatamido siton nami, gabi munang mahami, manang ahape kanamasa, taktong doho hutyo pami, jalahot hami marpakiri manang hulu, jalaholan asin rohamdo, mulhilah hamido akka hahurangan nami, pangalahon nami, tungso tangdo hami dapotan asin roha, nama, alay ala asin roham di balga, gabi munang mahami, dapotan hasunangan saling liling na. Pasu-pasu maruas ni huriam akan marsahid akan marsak ho mali Tuhan mamasu-masu ubat na pidang nasida akan marsak ho mali Tuhan na mangapuli akan barsikola laho mengadopi aka ujian ali Tuhan saya homa mangurupi mandadasi aka na mensubskripsi rupi manasili Tuhan jala damul karejo pe asa ho mali Tuhan totong campur tangan asa jupang tutu na pinarsita rohana sida sirokap ni todina pada Tuhan say homa na mangalehon asa ganok nang dapot kina marhasotan jupang nasida ma akka keluarga khobartul lomo ni roham atong pay baru ma rohanami mula mahamil Tuhan Tuhon pasatami dan Tuhan nami asaho mangaramoti. Sesa dosa nami martianakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sian nomor 450 sadua metode papungu pilihan salah A, B, dohot paduan patuhan, sekolah minggu, dokaran asing, les songoni mangan dung budak kita. Taingat ma mangalehon sikap ni lumanetek laho dalata mangapuli aka ruas ni hurian padolo borhat no tuhata mari demahita
Habu akadongan sapursiaon namarningot dohita hut mandok mulai tetu debata di minggu reformasi sadarion siala huasona namancakahon jala paulakon huria itu dasor barita nauli soguna tersurat di pada robi doh di pada naik baru Aidang nahui lalahon barita naulii ai hagogoon ni debata doi paluahon nasa na porsea atong di batama na mangaleon gogo tuhita menguruti perdalaran ni ngulutta asa mangulu hita di bagasan hati goran ala ni hapursyauta tu di bata tapasahat ma peleta tu harajau ni debata martangiang mahita ale debata amanami na diwanagijang hodo hararuan ni saluhut silehol lehon na denggadot nasa ulibasa na maliutus
Hupasat hami ma sian na lehon mitu hami pila nami toho. Sai jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uprasyak kami pilanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga nuhriam do di portibion. Buhay marohanami marhita-hita tondim. Asalam hutanahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhita-hita Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Muliate rohanami, ali pasang hodo guarmu di tonga-tonga nami. Ala nung usahat tu hami barita naulii. Napolin, nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bakodo hami sian dalan haliluon, tu dalan natigor, sian naholom tu natiur, sian parhato banan ni dosa, tu pangoloyon di anakmu. Gabe bangsom hami, jala hami gabe anakommu. Hupuji hami maho, ala toktom hod jala mangula bertanauli di hami. Hodo nama milit akka naposom, nama buan bertanauli polin tu hami. Sai paian ma naposom na burju, pasu-pasu nasida tonga-tonga nami. Sai lehon ma apul-apul, dohot gogo tu nasida, asa unang madele nasida. Mga juadju halak na ni huriam. Say songgopi ma akka parjamita marhite-hite todim. Asa marhiras ni roha nasida. Jala marsa mabaur sian pamangan nasida hatam nasitongi. Sogon hababaur ni aik sian mual na denggan. Napasabam roha ni na loja jala nasorat. Molo adong naposom di bagasan hagogotan. Tibu urupi nasida. Asa unang tarabat bertanauli'i, sa lehon ma tuhriam pinggol na tinggil, roha na sonang, asa di jalo na sida hata hangulon ni, unang luas roha ni si nami on, mangalo sorop ni hatam, asalam iyas hami, jala manguloy di sidi paritam, say unang luas rotu tonga-tonga ni huriam, akka parpoda haliluon, manang si juba jabi, manang parsibalik mata, akka nanaing mangaliluhon jolmay, mabuan tu hamagoan, tagonan togihon nasida tu hambuan ni roha, manguli Tuhan Yesus Kristus, alay molo so olo nasida tu tugomu, jala buanomu tu hanguluan, padaw manasida sian huriam, asa sonang huriami, manguloy ho, say patota huriam, abolokon sian nasida poda nasohasea say turuti ma akka partohonan di huriam asa diboto nasida mangaturhon na denggan di tonga-tonga nami say ramoti ma na manggonggomi hami jala tugu-tugu pikiran nasida asa dohot nasida pasoton lomo nirham satu homa hami on na manggudang rodi danak namura rodi akka napogos jala martohonan rodi akka natorok, rodi sude akka ruas di bagasan huriam, ia mangulu manang mate pehami, say ulan nami doho, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banagijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say sawat malo menirham di banu tongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan sapari, se sama dosa nami sogon pada nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami tuguh untuk pangunjunan. Palua mahami sian pangago.
dak mahamu di bagasan dame, jalo habuma pasu-pasu sian tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Horas madhita hamua kamang do kainang. Tuhan ma mangaramoti lakamu na sa tujabu. Las taingot ma nanggapala dalat talaho manupahi tadang ilumanetek tuaka keluarga nang parjolo borhat sada ama na boto tuhata.